Ay maklum mahamu dah ba. Mulai ate ma hidup berterima kasih. Ini sudah kebas loh, kebas banget. Ya udahlah. Wala tuh lah. Jadi songoni mawuru. Udahlah sambil ketawa ngapa sih? Ido lah roha raja nami. Iya. Ido. Dahsyat luar biasa. Belohu bereng, lumubi hamuna namar hahamaranggi, namar hula buru, namar rida saluhu namar selas niroha, nang hami piatong, akasimatuam, do takka paribamu, torok maribur hami roate helaate. Mauliate ma tong tahatahot tong tu hatai, alah hagugun na dedang nahalani hagugota. Jadi helah mulai sadarion tang dua behamuna nung ngahok be jadi sada elai marpanginua nau helah wahamuna berzuma hamuna itong atongan ni roma tanggamuna unang ngolo hamuna marbada-bada umagod do marbada te helate sahali do. Jadi molo pala marulak-ulak ina maulang muna. Ina posdorohanami kami sebagai orang tua muna lumubi takas ibotoho iboto nami oma ate peroka muna ida bah. Itu aku tuh helak. Tu borukku. Baru tiki ijuluni orang tua po. Hirata budu pe kanido. Nau maksud isi dong izabuni simatu pe lem tabudu pe sementara waktu pelaksanaan ni pesta mohon sangat meriah ya jadi seharusnya ikut selama aduh meriah ade sadoh nokum songoni dok ni nama tua nama top ahado teh sudah konok kue takui ngopi Tua lak tulang. Tua lak lama, tua si korong di dulu ni purba tua. Tua anak mahamu, tua baru saya dong amu namanya tong. Batu itu. Sahak selu, sahak maat tong tinugu tibotian ni tiga ras. Liling maat tok kita mangulu, puhut mahita saluhut na. Batu itu. Jala horas soras. Ay maklum mahamu dah ba. Mulai ate ma hidup berterima kasih. Ini sudah kebas loh, kebas banget. Ya udahlah. Wala tuh lah. Tubuhan laklang, tubuhan sikoru, tubuhan anak, hamu tubuhan poru. Nasangan jalan tua, digorotan dan digoloni Tuhan. Gabe mahoboru, gabe mahoboru, gabe mahoboru, rapo helaki. Gabe mahoboru, gabe mahoboru, gabe mahoboru, rapo tangiaki. Pakai hamu maon hela do denggan lumubi ma iparanggapon ubereng akhir-akhir zamanon hela Unang parang gapat tulang. perlu memang buru Wala raja nami. memang buru apalagi tanah perserahan ini pitu hari hiado jadi pitu bulan jadi tong pakai hamu oke lada bolo tung adong ulaon irajani hula-hulamu
baik ipo para nisi razauluan manang isi matuamu hami namar hamarang kita no jawaan ba pakai hamono te helate songoni ma pangidu aku tuh helaku bama bah tapi omma yang kemaderhana naiko kami menunggu tu pada tadi tunggu sejadi hamar siram sosiran ni amatet idohata ipas story ija unang itiru ho bapak ate bapak seorang perhaladut bukan ya tak kiamar minggu jadi mangi duau huboruku do helaku pakai mau tu gereja te buru ate Gabi matulang. jadi songoni ma buru udahlah sambil ketawa ngapa sih Ido las neroha raja nami. iya Ido. Buka bayar lu langsung tulang otak. Terbuka.